Hello sopite ho, nabonchauvin nikho pha kahin bol uvin. Tuni nikho a ihin bol diu video chule tuni nikho a ikimupi diu chu ahi ahile, 2023 May a patna gal ihin nei uvin, Meitei te toh ihung kidou uvin. Hiche na sunga hin minu mipa chule nunao chapang tampi athi amang i um tauvin. Chuteng le ahung che, ahung che be in, tulai tah in, Lamka langa um, Chikim Meithai kiti gal sunga aji thi ho hin store khat hi abol uvin, amaho hi lungset um mama jeng uvin, avah ding aji um talou, hiche Chikim Meithai kisa ho hin, mattress kiti ho, ahilou le pillow kiti ho, sofa kiti ho, store khat hi abol uvin, tunin amaho toh kimuto toh gomin, a store hi ga visit u hitin, chuteng le, Lamka a um sopi u le naote hon jong, koi tabang hiche mattress hihen lang, pillow hihen lang, ahilou le sofa hihen lang, ipi hijongle, akichoh nom a, aum ahile, mun dang dang a jong chun tampi akijoh nai, hijongle, hiche Chikim Meithai hon, nitin neh ding, don ding, neh le chah ding, sil le chen ding, lona ding, sum le pai lahna ding hi amaho dinga hung hahsa mama ahitan, ajeh chu insunga a main pen a sum hol a, mipa um talou, amaho hin ahithei khamkham uva store neo khat abol u hi, tunin ga visit u hitin, ipi ipi tabang akoi u ham, chuteng le amaho hin ipi angaito uva hiche store hi ahin bol u ham ti ho hi iga visit diu ahin, tua hi, amun kilhung ahitan na, hilai khu ahin. A location hi ahi ahile, iga het thei pen ding uva chu Tuibong Bazar ahin na. Tuibong Bazar traffic point hi helou koimacha behseh ding umlou diu ahin. Traffic point ga phah masang chetna Kinship High School kiti na. Hiche lai khu Kinship High School ahin, a opposite chet hi ahi jenge. Amun hi hahpoi, Tuibong traffic mai, point phah masang chet na Kinship High School kiti a opposite chet khu, first floor hi ahin na. Hiche hi Lamka a um, ahelou koima umlou ding ahin. Tua hin asung khat vei ga lut u hitin, Chikim Meithai ho koi koi nom diu ham jong kahepoi na, ga che u hitin, ipi le kimutona khat ga nei u hite. Okay, let's go. Hiche lai hi iche che ahile, amaho a hi dukan mun hi hah jep in na, asung lang jep ahin, hijeh a chu hoitah a details tah in ga kihil leu hen. Hiche lai hi iche pai pai leu. Hiche lai store mun hi ahin. Hiche lai a jong hi nute melhoi a melhoi chi mi themkhat hin eina ngau ahin na. Tunia hi ipi hile amaho toh ga kisuhto tin. Okay. Ipi ding hile khatvei hi hung kichibai phot ta ding kating na. Okay. Kipa me, tua hi, hiche Chikim Meithai a, store ana ngah ho, ute ho, nute ho hi khatvei amaho le amaho self introduction ga kibolsah u hitin, amin u ipi hi ham, chuteng le, ajipa min ipi hi ham, ahilou le, hoilai kho a kona hung hi ham, chule, ajipau, aloipau chu hoilai accident na muna kona hung boi ham ti ho hi chomcha cha amaho self introduction ga kibolsah leu hen kipa minte. Heu, nangin khatvei nahin patpi la sin na. Kei chule kamin Lhingboi ahin, kei hi Jiribam lang na, Mongbung Sijang firing a umna mun pen chu keiho kho ahin. Hiche lai muna chu ambush a thi ahin na, pa hi. Mi li thi ho lah a chun ajao kha ahin. Tuhin kei, Lamka lang, Lajang phai khonoi a exam kimin ka um in, chapang chate numei khat le pasal ni toh ka um. Kipa. Kei hi kei le kamin Mintinlhin ahin na. Kangpokpi District Jaopi a ka um u ahin, May date 23 ni nilhah a chu kajipa hi, in lang ahung kilen a, bei ahitan, tua hi, Lamka Molnom a ka um u ahin, kachate thum, numei ni le pasal khat kani. Kei hile kamin Changneo ahin, chule kaloipa hile, Thangkhochon Haokip, tuchung gal a, kei loipa jong hi ana umlou hitan, chule keiho hi Chandel lang ho kahi uve. Tutu hin Rengkai a, cha ni kanei in, numei khat le pasal khat ahin, amani toh Rengkai a ka um uve, tutu hi ka umnau Rengkai hi e. Kei hi kahile Mary kahin, Kaloipa min chu ahile James Lalminlal ahin, Langol a kani um u ahin, date 3 nilhah a chu in a ama chu atoh, Meitei te chun athat ahitan, cha numei khat kanei in, tuhin Bijang a kaum uve. Kei kamin ahile Veineining ahin, kaloipa chule Minthang Rupheng ahin, ama hi Phai khoh laitah a Pi Galjang a chu kikaptona ana bei ahin, tule tua kaumna hi L Borkot ahin, cha hi pasal khat toh numei gup kanei e. Kipa umin, kei hile, kamin lhung hi Niamneilhing ahin. Kapin deisah tah a eikouna chu ahile, Helhing tia eikou ahin. Ka inneipu hi Pu L.S. Mangboi Lhungdim, inam sung uva lasem, igam hilou ham ti achaina lasem ahin. Ama inneipi kahin, tuhin kachate toh Kaprangsah a S. Phaipijang a kaum uvin, chapa thum toh chanu ni kanei, amaho cheng toh tua hi khosa kahiuve. Kipa ume, tua chu i u te ho, i nu te hovin. Mi tampi hi ahiuvin hinlah tuni nikho a hi themkhat akiman kham kham hitoh kakisuhto ahin, amin ho hen lang, akho min ho hen jongle, min ngei tahtah ho in phonlhah peh tauvin kipa um mama in, hiche nangho store hi ipi namin sah u ham he o? Keiho store hi tuletua dinga hi Chikim Meithai Khankholomna ti hi tuletu hin, Churachandpur seh seh a hi Chikim Meithai kiti le. Eiho namgal a thi mong mong na, namgal a meithai hinkho mang Lamka sunga hi kahung kisuhkhom uva ahile 30 plus na, 30 le 40 kikah kahiuve. Hitin kahung um um u le, tohgon hiche kanei uva na, chea kona hi Chikim Meithai chule keiho min hita na, keiho a kona khankho ito diu na, nam miten eigelkhoh theina diuva chu Chikim Meithai Khankholom tia kakimin u. Kipa ume, amin jong chu ngei mama jengin, amin seh seh jong chu iga ngai a le, lungmon mon um ahitai na, kipa ume. Ahile, hiche Chikim Meithai Khankholom kiti store hi na, ipi lunggel nanei uva, nahin bol u ham, iti ti nahung kipat u ham, chule hiche store a hi ipi ipi nakoi uva na, iti ti najoh u ham ti ho hi nangin, na store umdan hi neokhat explain mipi het dingin hin bolpeh le chun kipa ume te. Hiche hi, keiho jong chu nampi in phatseh a ingailut lut jing diu jong chu hithei lou na. Nikho le phat kum le lha ho ahung che chan a chu inam sung u chu het u hin na. Dau cheh, dau cheh, dau cheh ahi. Ahile sum lona ding tia le igam sung u chu jou lang hi chu. Jou lang a chu che a le, hapta khat na chu atampi na 3000 hung kilo doh chu. Ihung kum lha a le, ichate li le nga school kai ho chu tuition fee mi thum a eipeh le lha khat jong adei lou. Hitabang ahi laitah hin, kachung uva thilpha bolpa hin amin kasei diu jong anom pon na. Hivangin hiche Euro Fresh Company te ti taute na. Euro Fresh Company tia kona Ortho Mattress hi, amaho a kon hin igam le nam u boina jeh a chu Chikim Meithai te la jong kanei uvin na. Ka la ho chu ana mu le, ina gelkhoh mama uvin. Chea kon hin keiho lah a Lhingboi hi ahin contact kha uve. Ama jong hin tema chu alunggel decision chu alah thei lou. Lha khat val jou langa hi kei in hetsah na. Kei in hetsah le kakiloikhom nauva kapohdoh u le bol thei ahi nia. Kahin ti phat uva hi, keiho a kona sum pohdoh ding chu hithei mong mong lou, amaho chun thil chu, asumpi capital umlou hel a keihon kahin thotlut peh diu. Hiche Chikim Meithai te ngailutna jal a chu 50% discount kabol diu. Nanghon jong nam mipi a dinga nabol son diu na. Hichu najoh dungjui uva chu amanpi chu keihon ithot diu. Atong khat them them um ho chu na. Nanghon mi khut noiya nikho than lo sang uvin. Hiche bol leu chun apha dem tia dohna inei jeh uva chu keihon kakihou uva. Aphai a bol taute ta na. April date 7 hoa chu hung kipat na. Ok, kipa ume. Hiche store sunga hi na. Chikim Meithai Khankholom store a hi ipi ipi nakoi u ham, mattress seh seh ham, ahilou le adang ipi ipi nakoi u ham? Tu le tua hi mattress bou kaboipiu ti ding ahi na. Hiche lah hi khatvei vei le cushion ho na, pillow ho jong. mattress cover ho ahung tha in na. Ahivangin thil tamtah, fridge ho ahilou le sofa set ho, almirah ho jong lampi chu igonpeh thei diu. Ahivanga keiho chu minu ichate school kai jou le hilang kisol na. Hilang kidal ahi jeh a hi tamtah hi kaboipi jou lou. Tu le tua hicheng hi kaboipi u ahi, ti chu. Seidoh thei le mudoh thei kham chu na. Okay. Mattress toh, pillow toh, cushion ho na. Toh mattress cover hicheng hi kaboipi nalai u. Ateng le, mi a kona kajah dan chu, alu them, piaz ho them ho jong. Alu hi khatvei hi kathil u hi adim lou jeh a chu na. Gari chu bhara 80,000, 1 lakh lang kiseng ahi jeh a chu. Alu hi bag 80 val in hatpi uvin na. Hicheng chu keihon asumpi kapeh u hilou na. Kajoh doh phat nung le kathot diuva. In bolpeh uvin Pathen lungset jal in jingkah kah in na. Bag 80 val chu kajoh chai thei. Okay. Kipa me. Hiche chu iga het thei kham kham u. Ahung kipat dan u, chule asunga ipi ipi um ham ti ho chu ahin. Ahile, eiho te hi agenthei ihiuvin na. Mi hi khatvei pi a pe jou lou loi ki um in na. Installment a ahilou le mi batna kiti ho, ala nom jong mi um ji ahin na. Athem them a ol ol a pe nom ho dinga hi. Hithei ham ahilou le ipi ipi size um a, hiche mattress ho hi, aman alhom pen ijat hi a, atam pen ijat hi a, mi ahung kichoh gu um le kigotna thei diuva chu na. Keihon kakoi u hi tu le tu a dia hi size hi 3 by 6 half a patna hi na. 6 by 6 half chan lupna na. Hichan hi kakoi uvin inch hi ahile 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 chan um thei. 10 ho chu sa mong mong hita na. Hichu chu hi in aman hi inch 10 ho hi aman tam pen ahi in. Ama MRP a price ti chan a khu 72,000 ti ho hi. Ahivanga chu company ten eiho nam gal inei jeh uva, igel khoh jeh uva chu 50 discount hi ahung kibol le, aman tam pen hi 31,600 na kape u na. Abana hi, 28,000, 54,000 man chu 28 na kipe na. Ban teng le, hita chu aban, aban, aban ama alhom pen hi, 4 by 6 na. 4 by 6 half ti ho na, 3 by 6 half ti ho hi alhom pen hung hi din. 9,000, 10,000 na. Chu hong chu ama man a chu 19,000 man chu. Ahivanga chu jat dang ho koma chu ichea le a price ivet nu chu 19 ahile 3,000 ikinpi u le ikipa u chu na, 3,000 kan mil hai chu. Keiho hi direct 9,000 chu kim ta chu. 50% cha kim a le. 18 man ho chu 9,000 a kilah thei u. 20 man chu 10 a kilah thei u. 30 man 15 a kipe na. Hita hi kibol a. Aban teng le nasei banga chu dih ahin eiho hi mi genthei kitam hi chu. Ahile khatvei vei le mi donbut jong hi kijou ji lou chu. Chujeh a chu keihon kadei pen u hi hile. Full pehna chu jou jong chu Pathen lungsetna chu keiho ngaikhohna jal a chu mi um thou na. Ahivanga, installment a hin sei hong chu kimoh da thei lou. Ahinla installment hi mun dang a chu min Aadhaar card, PAN card gamtin angaisah chu keiho hin. Chikim meithai te lom lom na. Jouva bol ding chu ipi dia um ding ham. Chi sangin dan le mul jong sem pou te. Down payment 5,000 koi 15 man la ding ho chun na. 5,000 koi a kilah. Lhakit tuni a lah ni ding chu lhakit le 5,000 se le lhakit le lha thum a chu ajo na. Athumna chu iti kabol uvam tile marup system a kache kit u chu. Okay. Marup hi Pathen jal a tuchan a hi member hi 200 le 300 kikah ta chu. Amaho hi ipi ti kabolsah u ham tile lhakhat na 1,500 nga kasesah uva. Group khat na hi mi 10 10 kabol uva. Hiche group mi 10 chu lottery kasempeh uva na. Amaho chun 1,500 nga mi 10 chan sa, anse le 15,000 chu. Aman ahung koi teng ule lottery la achang masa pipi chun akipoh na. Akit le abon uva chan se kit na khat man anpeh ule akipoh u na. Hita chu kabol u. Tua hi sir pa hin agenthei pen hon jong ajo theina dingin 500 sep nom jong sesah uvin ati chu. Ajeh chu 1,500 sep jou lou jong, 500 sep nom um jongle anse uva hile keihon langa kajih lut peh u le na. Aman jat le kise doh phat jongle nomtah a na kise se ding akilah thei na. Hitiang chu bolpeh thei hi. Hi Hitia hi tu chana hi ka chalpi u hin na. Pathen lungset hin, ka gear sang hin thil min i ngailu uvin na. Tuni chan gei hin. Company te hon jong i pahcha uvin na. I kipapi uvin. Ka thilbol u hi tuni chan hin khangtou nai ti hi kei mu dan. Amachal in. Tua jong koi tabang full paid bol nom henlang, installment henlang, marup hi jong le na. I kihoutoh le i gamsung na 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 chu. Adih chet na chu Lamka dih dih hi. Sahlang peh ngen na thil i kichoh u chu. Kol ho na, mattress koi hi um be lou chu. Keiho hi adang mong mong hilou, ortho mattress kiti hi gu le chang damna hi na. Kei jong hi operation ni vei kibol kai ta chu ka in neipu dam lai a. Ka kitho teng le hin ka nat ji chu. Keiho jong khat ka kilah in na. Kei jong ka tahsan val ji hei ti ham na. Chi gu le chang nat ho kihe lou chu. Ajeh chu ama hi lou jao na. Hiche chunga chu mi ahen lang hon aha dei ve. Khangthah lang hon tulai chu gu le chang nat heng ani hiu ta chu. An chang an mi a kon na, i neh i don ho va kon na. Chua jong damtheina ahi in. Chule ahoi dan hi kum 5 sunga, keiho a kona mattress kila a kum 5 sunga atong den na. Kol ho khu i choh le, jang that nin tin, niam dih chai va i mut le tong le hi chu. Keiho hi kum 5 sunga ahung ton den pou pou le. Asi abal aning kah, mei kah ti ho aum lou na, atong bou ahi a le. Ka change pi. Oh, warranty um na. Warranty na. Ka khel pi jing di. Warranty chu 5 years na pi na. 5 years sunga chu na. Aton ngei ngei a le, an pu in phone un la tha ka pi jing. Okay. Hichan a chu na, ahoi dan ka sei ngam. Kipa mi ahile na, hiche marup ho thema na bol u chu, hiche video ho hin ve ho hi ajao nom tabang um le hung jao thei ham? He, ave nom a, ajao nom am le na. Keiho contact number jong ni tahdoh pi uvin lang na. Kangpokpi a jong um ta na. Saikul, Motbung, Leimakhong. Assam lang gei a jong na. Hiche area lang ho, Chikim meithai te khoto na jal in kei jong ka jao nom e ti am le. Ama ma khat a umna area dungjui a na. Okay. Alahna di lampi ka sem pi. Oh, oh. Hiche chu marup chu Lamka sung kah bou hilou mun tina jao nom. He, ahung jao jong le thil chu kholanga mu thei di va ka bol pi thei na. Okay, okay. Kipa mi. Tuhin aban ga machal kit u tin ahile. Hiche Chikim meithai te hi na, mi khat le ni seh nahi u ahipon, mi 30, 40 lang nahi u ahi na. Hiche mattress seh seh hi, mi 30, 40 lang chu atong aval kithoi hung ha umlou ding ahi na. Hiche mabana hi Chikim meithai ho hin ipi future plan na nei uvam na? Hiche seh seh hi bol bol jeng ding nati uvam ahilou le adang hiche chi jong ka gong be ve ti hi na nei uvam? Tuhin nasei tabanga chu member hi 30 plus kihi hin na. Tua jong thinglhang toh chin langa um a genthei tah khosa um hi. Ka natoh diu lampi hi um thei le, lentah jong ka jo mai thei u na. Ahivanga tu le tu a dia ka ha gel pi nu le, bol dinga ka deisah u hi, insunga dinga poimo na. Alu, pias, dal ti ho na. Chule anchang them ho jong koi thei ding ham ti hi ka gel u ahin. Jan hi chun Khingjang langa in khat ka ve uvin na. Pathen in phasah ahile, tu hapta sung mama ham na, hapta kit ham khat le, hiche lai mun khu kan kihon doh kit diu. Hilanga khu mi ijat ham khat na, ka kihop khan diu. Hilanga khu lang buipi loi, hilang buipi loi ka um lou va hile, mattress bouseh a chu, ini khotha 200, 300 jong chu lou chu. Hichu chu hile i bol long um kit lou na. Chijeh a chu Khingjang langa jong khu, neh le chah lang, anchang anme ho langa hin buipi di kati u ahi jeh in mun dang dang a chu tamtah um jong le, nam mite hon keiho ngailutna jal a khu langa jong nin jot thei u, KG a jong lah thei, bag a jong lah thei na. Ajoh son di ho jong mi a sanga a rate nem jo a na. Jong ka bolpi thei nalai u ahi ti hichan chu tohgon ka nei u hin. Ajeh chu, mattress bou bou chu khatvei gari ahung khu, gari asao alen ho khu ahin. Bahara hi 80, phai langa hi ahung thei le nem jeh. Tua hilang ahi thei lou phat na Mizoram langa hung a le 1,50,000 chu. Hiche jeh a chu mattress bouseh ipoh le keiho dia hi aloh doh umlou ahi jeh in. Alu har them thil neo cha chang kahin bolna diuva hin tipna jong kanei nom peipei in na. Hiche chunga hin adihsatna nampi a dinga kineppi umtah nam sepai ho na, nam natong ho. Hiche chikim meithai te ana kajo khamkham uva. Lal tah a kakigot doh uva, kachateu hinkho semna dinga. Kei interview jong kaha nei thou tan na, na kasah jin na. Ahile, iji lungmancha jong kilah lou beh a nampi a dinga kium chu. Kei jong kaloite ijat ham khat jong na. Tunia hi keiho hinkho nopna ding, keima nopsahna ding gel leng, sotna government a kaji lungman kakilah ding chu. Ipi dia chopo kabol a mi koma katao va hinkho kaman ding ham na. Ichate nga abona private na school hung kai ding. Ni college kai kit ta keima hin sei ta ding e na, kaloi tiang chu ti ma chu. College ni hung kai kit ta tukum. Hicho jouse in gel chu. Hiche jeh a hi gentheina jouse hi ilupna jal khona. I in gel khu acham louva, mitlhi hi thisan ahi kiti chu. Ahivanga hung pot hih in kiti jongle acham louva long hi chu imitlhi hi. Ahivanga chule ikinepna chu ichate hi na. Amaho hinkho sem, mi otcha hinkho aman diu kinom lou. Hiche jeh a hi, hicho hi kan tohdoh kha u chu. Kan bol kha u ahi jeh a hi. Hiche chungchang a hi kachung uva hi na. Ipi ti ham, engset thangsetna ahilouleh, neocha cha sum le pai na. Hung kithum henlang hile, na kasah diu dan hi themkhat kamasei nom ahi na. Hiche jeh hin nampin, neitohsah theina pen diu chu. Jo khamkham a kana toh u hi. Nei hetpi uva na, nei chohpi uva, acho thei lou hon jong thu le la eipanpi uva na. Diu hi nam natong ho koma jong kataonau hi, boina hahsatna kato jongle, nahon nin dallut uva na. Hei, chikim meithai, tu chung gal a, na ahin hun na chana, adalhah a in neipi te ho hi tia, naho jong nei beh diu hi. Kinepna lentah nei puma chu hi katoh u hi ti jong kasei nom e. Kipa um e. Hiche chu chikim meithai te a kona request ahi in, milham hihen lang ahilouleh nam gollhang ho hijongle. Hiche chikim meithai ho in genthei hahsa tah a jo khamkham a abol u hi akithopi jo in pang u hite ti chu ina kihet them to ding taona ahi in. Ahile, hiche tua hi mattress ho, pillow ho, sofa kiti ho hi tua hi aboipi uvin hinla, jing le thaidung le khengjang a hi anchang ho, me ding alu, dal kiti ho, adang dang hi nitin a ingaichat ho, jingkah nilhah a ine idon ho jong hi, khengjang langa hi dukan khat hin bol ding atiu ahi in. Hiche sopi u le naote ho, langa kona hi khulang gajotna gakichoh jong chu hahsa mai thei hi na. Che le vale hahsa in sum le pai jat jat kiseng e tipou hitin. Amaho ngailutna jal le, amaho insung akivetkol jouna ding chun hahsa lheh jongle, gamlha hen lang nai jongle, itosot u vetsah nauvin, ana kichoh ji u hite ti chu kahin tem nau le kahung tao nau ahi in. He u in asei ma bangin, asel a kilah nom ho jong hithei, ahilouleh abeh nga kilah nom ho jong hithei, adeh deh a joh son dinga kilagu, akilagu, abeh nga ho chu, midang in apeh sanga lhom a jong apeh nalai diu offer. Amaho hi offer eibol diu hilouvin, eiho joh hin amaho hi offer be diu joh ahi in hinla, amaho hin midang sanga lhom a anchang ho hen lang alu dal ho hijongle kapeh diu ahi ti in phondoh peh kit uvin kipa um lheh jengin, hiche chikim meithai ho jong hi hung machal u hen lang, Pathen in phatthei hin boh u hen ti chu achaina pen a kahin sei ahi in. Hiche nangho store a hung ding ho hin, aneo pen a pillow ho hen lang sofa ho hijongle na. Ijat na pat na ijat gei hung kigong ding uva idei uva? Pillow hi memory pillow kiti khat aum in na. Hiche chu alum a hung in tin. Ilhep lhah le, ita kho ama lam a hung poh hi chu. Hiche chu ahung lhun lhun a hi kichai na. Ahivanga chu hung kit ding na. Hiche hi akhat pen hi le latex pillow kiti na. Hiche hi jong hi ani nia kibang ahi, 1500 piece khat na na. Nom a nom thei nai a kona kisem ahi na. Hiche hi pillow hi aman lhom umlou. Aman tam ngan chang ahi. Abana cushion hi a single a chompa, single pa hi ahile, tuhin 400 in kape uvin na, khat na hi. Chi asao jong aumin, asao pa ho hi ahile, khatna hi 3500, 3000 ti ho. Touna set khatna la ding aum ahile, amaho a di chu, aset kiti na, apun kiti chu, themkhat kim jep thei nalai na. Hichu ama deidan size dungjuia pe thei. Sofa set hi ahile, tu hi khulanga company ten asem lai tah ahin na. I ki order lou uva ahile, color i dei in ki choose u le, keihon khulanga ka thot u le na. Chutabang chu hung thei. Alhangpia sofa set hi 25 a patna 30, 35 ho ahin. Koitabang marup bol nom um jongle na. Marup an bol uva sofa set hong akilah thei. Cushion hong akilah thei. Marup chu ipi marup hijongle mattress bou hilou ding. Pillow a bol nom jong, cushion a bol nom jong, alu a bol nom jong na. Hicho jouse chu marup ma dia abon a hithei soh kei ahi. Kipa thu neo khat jong kan sei nom in, ka sei ma bangin April date 7 dunga ka hung kipat vang u hin, nam sunga nam mipi te ho ngailut le khoto ka chang uvin. Tuni chan gei hin ka machal jing thei uvin. Ka hin thei nau le ka gel sang uva ka machal thei nau hi, keiho bol thei vang ahipon. Nahon nei lungset jal u ahi ti hi ka he in, nangho jouse chunga ang kipa thu ka sei in, Pathen chunga ang kipa thu ka sei in. Pathen in nangho jouse ang phatthei naboh uvin tin, mabana jong Chikim meithai te gelkhohna i hin nei jing peh diuva jong temna ka hin nei hin tin, chule tuni hin Semboi ahin, chule aloi teni ahin, naote ho. Tulai hi i gamsung u khangdong, hinkho mangkhel atam val tan ahile. Semboi jong hi atah a ka mu lou vangin, phone hoa a channel ho ka ve jin, ka kipapi mama jingin. Ahinla, keiho chun ka kipah e tia, mit a mu thei thil le lo na nei le gou kipe jou lou hijongle, Pathen koma ka taopi u chu aman tampi ne ka ti ahin. Tunia tah mel a i kimuto uva, keiho jong ka lunggel nei seidoh sah uva na, mipi japi het thei dinga nei boldoh pi diu hi ka kipah behseh uvin. Bolpi thei imacha ka nei pouve, hijongle Pathen in chaga meithai te taona sang Pathen in nabonchauvin, naloichauvin phatthei naboh uvin tin. Muntin na kiloikhomna jouse u, group ho jouse jong phatthei boh hen ti chu amaho chung le nam pumpi chunga kipa thu jong kan sei tha e. Kipa me. Tua chun, hiche Chikim meithai ho thilbol, a store u hen lang, chule asunga kimanchah nau hen lang, agenthei hahsat nau hen lang, ipi jongle het thei dia lom ho jouse in he tauvin, kipa um mama jengin, i kihoulim u chu anom lheh jengin, ngainom nom jong aumin, pohnat nat, lainat nat jong aumin, ipi hile, i hung kihoulim nau chu chan chun hin ngau hitin, i kihoulimna sung uva chu, mihem hina jal a chu, amaho jong hi insung vetup ding, aloipau ti dam, ajipau umlou phat na hi lungneo man ahilou le, tham sei ding le seilou ding jong hi tampi hung kihal chop mai thei hin. Hijeh chun sopi u le naote ho, hiche video hin ve ho, i hung kihoulimna sung uva chu deival jeh a seikhel seival jong hung um kha mai thei ahin, kihethem utin, kingaidam utin, cheng khat cheng ni i sei khau, i bol khau um a le, achungnung pen Pathen in phatthei eiboh uvin tin, Chikim meithai te jong Pathen in atoh atham nau hen lang, a business bolna ho jong le phatthei boh tahen ti chu achaina pen a kan sei e, kipa me. Kipa me.